Assalamu alaikum. Añí onorar bái Abdullah. Aijja ar uggwá hóbor loiyóre onorar muúntu házir óiyi, ze hóbor uggwá onorare hoónnan zoruriya buli buijjí. Aijjar hóbor uggwá óilde, Aung San Suu Kyi edde tamadda úthinzore NUG zaga di laikké de zaga ínottún háthaibolla buliyóre dec bidecót asé de Ruáingar ekkuri añcthuwa tonzim, organization edde dec bidecót asé de Bormar bútoror tháiranta ókkolor NGO, organization, terówa beggún miliyóre ítara ekkán dorhás leikké NUG lla. Dorhásor mazé hoódde, Bormar military ókkole, Bormar military ókkol Min Aung Hlaing tará Ruáingare genocide goijjé. Toi genocide híbar mazé Aung San Suu Kyi edde tamadda úthinzo yó military r fúañti sáñti diyé de etolla Argentina tarár uñóttun Aung San Suu Kyi edde tamadda úthinzor namo military ókkolor fúañti arrest warrant mazé aiccé. E arrest warrant mazé nam aiccé de ítara duní zonor nam ínore NUG hókumote bicí kucíc gorér nam ínore arrest warrant ottún háthaibolla buliyóre. Ar Argentina tarár uñe ítarar namoré yó honó billa wajá sára háthaibo buliyóre nobuzír. NUG hókumot ibá muúmikká Bormar decóre wafes tuthong goríbolla buliyóre, federal pyidaungsu banaibólla buliyóre kucíc gorédde añára hálot ókkol dekídde tolla. NUG re añáráttu aros goittó mone hoódde, buk edde fitóre nosái, Aung San Suu Kyi edde úthinzor mukóre nosái, sóiyi sóiyi Ruáingar uore genocide óiye de yíanor uzu saiyóre úthinzo edde Aung San Suu Kyi r namoré NUG di laikké de zaga ínottún háthai felibólla buliyóre añára beggúne aros gorír buli hoi. Bicí lamba goríyóre leikké, mui onoráre barit goríyóre buzomor. Onoráre mui barit goríyóre buzai diyóm de, bicí lamba gorí leikké. Zetukkún kaháni ókkol asé Ruáingar babote, hone ki goijjé, Aung San Suu Kyi ye keén keén gorí faittó, hon torika loiyóre Ruáingare modot gorí faittó, ar nogoré. Hín beggún híbar hosúr. Aung San Suu Kyi ye saitó buli bidecóttun aros goijjé de micén ókkol, fact finding micén ókkol, Ruáingar uore zulum óiye de zulum ínore sai sek goríbolla buliyóre bout dóilla media ókkol, bout dóilla organization ókkol golibolla saiyé. Aung San Suu Kyi ye military re kaba diyóre duniyaiye Ruáingar genocide ínore nodeké fán luwaiyóre raikké. Military re sáñti diyé. Ar military r fúañti fúañti nasi nasi Ruáingare íba nize yó sáñti diyóre maijjé. Toi iín beggún cúndor gorí hére hoiyé wá. ICC, ICJ mazé íba hondilla case ókkolore Ruáingar babote, Ruáingare genocide goijjé de no, military no mare, añárar dece kessú no goré. Kaháni iín beggún cúndor gorí leikké, lekí baade NUG re aros gorér. NUG re aros gorédde, NUG re kiyólla aros gorér en hoilé NUG ye Bormar mazé insáf nai de tolla, military hókumotor hañsé insáf nai de tolla, federal democracy banaiyóre Bormare wafes hókumot goríbolla sar. Muúmikká Bormare federal democracy loiyóre óucok goríbolla buliyóre military hókumotore bad diyóre NUG hókumot bonibolla sar. Toi etolla NUG ttún buk edde fit forok nogorón sa. Héndilla hoiyóre añárar tonzim ókkole, organization ókkole aros goijjé de wá. Toi yián ekkán aros goijjé de gom óiye, NUG ye lakken gorók nogorók. Yián bicí cúndor óiye. Toi muúmikká zaiyóre NUG ye ki goríbo hoddé yián de añárattú zai na. NUG ye honódin úthinzo de, úthinzo zeén óuk, Aung San Suu Kyi r namoré estemal goríyóre NUG ibá boinné. Toi etolla fottí hañiye hañiye ítara aijjó foijjonto Aung San Suu Kyi re fórar dóilla mane. Aung San Suu Kyi sára, Aung San Suu Kyi r namoré zodi hóthai feilé ítara muúmikká ibá loi zai nofaré buli ítara buzé wá. Toi NUG r manúic iín beggún Aung San Suu Kyi r manúic, Aung San Suu Kyi r partittún neeliyóre NUG ibá boinné de wá. Te etolla buzídde añára NUG ye Ruáingalla buliyóre, Ruáingare genocide goijjé de yián to sóiyi. Tegge tegge ítara sóiyi ruzu saádde óite gile, añárar báiyainde ziín aros goijjé, aros yíanoré kobul gorá foribó. Toi ítara zodi sóiyi sóiyi Ruáingare nosár, bana Ruáingare namor uore estemal goríyore teggé teggé tarár dilor bútore ziyán asé yían loi soler héen hoilé, tarár dilor bútore honnán asé de ziyán niki Aung San Suu Kyi báippe yían ítara báfer diri. Toi ikkat buzá zaibo. Toi mumikká dekíyum to NUG e Aung San Suu Kyi namoré hotái fele né naki rakí de, NUG sóiyi né naki nosóiyi, añára beggúne dekí aiccúm.